Ay. O, tol. Kumusta ing lakad mu? Ah, tol, mangailangan kung ID. Nanu? Ala kang balung pikuanan ID nang mabilis nang akua ke ngeni? Nanu wari ing ID kailangan mu? Basta nanu, basta ID yu. O, mangailangan na ku talaga, kailangan ku na ing obra ku, banta matanggap na ku. ID na ing kulang ku e. ID na ing kulang mu? O, magbanda ka kay Plaza Guagua. Karin ka mangutang, tang munisipyu, makanyan. Dakal pikuanan karin. Dakal pikuanan, atin pikuanan karin. Mabilis naman, ngeni mu na kua mya. O, ita ya ku balu kung kay, kasi balu kung makanyan, one day process e. Ay, dapat nang ngeni, me kaya paras ngeni, diyang mamayad na ka magkanu, ne? O, try me pa Guagua. Awa. Kumana ka, parenta na ka kin. Awa, lingunan ku ne pa ne, panayam na ku pa kin, ne. Tagulian naman na tayu, ne. Panayam na kin, ne, nang mama ku kin, ne. O, sige, sige. O, sige. Tau po. Tuloy. Good morning po, sir. Morning. Sir, mag-inquire ku po sa ID. Kumuha ku po sa ID. Kailangan ke po kasi. Or may kailangan? Kabitan ke po sana keng obra, sir. Ah, yan namu po kasing kulang kung requirements, ID namu po e. Ala po kasi diyang metung. O, sige. Nanu lagyu mu? Michael Calma. Michael Calma. Pilan na kang banua? 32 po. 30? 2. 32. O, may gamitan? Kaya pong obra. Obra. First time pa mu rin mika-obra kanyan? Opo. Opo, first time pa po mika-ID kanyan. Sige, pa-process ta ne ining ID mu. Kung sakali, sir, ngeni mu rin ba, paninayan ku na, mayari ka ngeni? E ku asabi kasi one day process tamu e. Ah, one day process ya po. Pero makanini ing gawan mu, magbalik ka bukas. Magbalik ka, magdala kang aduang valid ID, ne? Ano, sir? Ang galing! Ang galing! Kaya pin po kuha, ala pong valid ID. Kaya pin po kuha kung ID, sir, ala man pong ID e. Kailangan tayung aduang valid ID para manikwa kang ID. Mananu kanta, sir? Kaya nga kuha kung ID, uling ala kung ID e. Siyempre, kailangan me ing kaya mu, ing identification keni, uling, siyempre, kung ika pin talaga, o puta, nung me gamitan ing ID. Diba? First time pa pin po kasi, sir, mika-ID, kaya pin kukuha ku pong ID dahil ala kung ID. Ngeni po, mangailangan kayu na, kukuha na yu pa pong aduang ID. Oo, iti pa rin. Nice. Makananu ya po kanto. Kaya pin po kukuha kung ID, tapos manyad kayu pang aduang ID kanaku, at ya metung nga po, ala kung ID. Gawan mu, sir, kumana ka pang ID karing aliwa, kasi kailangan me ing two valid ID keni. Kaya manikwa kang ID. Ay, makanyan pung kayu, sir, o di karing aliwa ta, makanyan naman. Kasi balu mu naman ing patakaran tamu keni Pilipinas. Makanyan kayu, sir, ala na ku, sige, sir. Ayan, kay makanyan kayu makakay. Naku, ma. Hindi na, sir. Cancel ku na ini.